los? Tus nqaij tiag. Ua cug haus tiag. Li thiab los? Siab kawg no. Koj na, tus nej mus dab tsi? Tej nyuag qhov tej mus kom tau ntsuag pa, tsuas mus ywg tej tod kom txhob ntsuag pa xwb. Av ntau dhau lawm. Ua nkam tus dej mus hov ya, cug ntau luaj. Tau mas twb kav ntev ho. Tus tom no yog tuaj cug kuv tus kaum dej heev luaj, rov qab tuaj lwm thib thiab kuv tsis tseg ntawd. Tus tom no tseem tsis rov qab tuaj kuv dej thiab. Kiag kuv. Neb puas paub tias kuv dej tus los? Kuv lub tsev nyob ntawd lawv ua rau kuv qhov rooj los. Kuv lub tsev nyob ntawd yam thiab na. Kuv thov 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 lawv thiaj tuaj ua tus dej rau kuv los. Tus dej no tsis yog koj thov lawv ua na, no thiaj tuaj ua rau peb sawv daws haus tag no lub zej lub zos no. Neb tshuav rau tom neb qhov rooj, lawv ua rau kuv qhov rooj, kuv lub tsev, lawv ua rau kuv, kuv tus ho. Ua no los haus tau ib yam. Neb cov thoob dej no neb tuaj cug ntau lwm heev lawm lauj. Ib ob nyuag lwm na. Cuag li dej no yog koj yug los? Kuv thov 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 lawv thiaj tuaj rau kuv tias. Yog wb tsis thov thiab puas yuav tau? Kuv tsis tau pom neb thov. Thov thov ua rau tsis tas na. Yeej thov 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 thiaj tau ho. Qhov chaw no yog ib nyuag dav zog lawv thiaj tuaj ua rau no na. Siab rau neb na. Neb tuaj siv kuv tus dej kuv rub neb los tom 12 xeem Hmoob hais na. Koj tawv diam yeej meem hais na. Neb nco neb lus na. Koj tawv diam yeej meem hais. Nco ntsoov os. Koj ua nyuj tuaj kuv yeej ua nees tos. Muaj lus li cas yeej meem hais na. Tej dej no tsis cug lawm, zoo siab li. Yog hais nej npab xwb. Dej los me mus no tsis cug cug, tej dej no no ua no tsis tau ua tau, mus hais tom nej npab nqa thooj cia rau. Mus hais rau 12 xeem Hmoob tso, txaus siab li neeg os. Tuaj, tuaj muaj yom? Muaj. Hais rau koj, kuv tsis txaus siab, muaj yog Kham thiab Khaim nkawd tuaj siv kuv tus ko qej, txaus siab tuaj hais rau koj, koj hu nkawd tuaj peb tham. Ua cas koj tsis txaus siab rau nkawd mas? Tus ko qej nyob ntawm kuv qhov rooj, lawv tuaj rau kuv na ces nkawd tuaj cug ntau dhau lawm. Hais nkawd peb sib cav peb los tsis txaus siab, tuaj rau koj, koj hu nkawd tuaj peb tham. Ua ntawd mas, kuv mam nrhiav neeg mus caum. Koj zaum qhov no tos. Kuv mam kom yim yau mus caum nkawd tuaj. Tuaj los no seb. Koj mus caum Kham thiab Khaim nkawd tuaj ntawm no, kom nkawd tuaj tam sim no na, txhob hais tias ib pliag mam tuaj no. Tuaj Nkaj. Ua cas tsis pom Khais tuaj li? Ib pliag mam tuaj no. Khais cas koj tuaj lig li as? Tseem khuam hauj lwm tom tsev na, tau tuaj lig na. Tias coj yawm yau tuaj xaj ntev mus cas lawm. Yawm yau tej xav muaj hauj lwm tseem ceeb. Muaj tej coj yawm yau tuaj caum neb ho. Li ntawd koj tus ua nais npab na, koj ua nais npab koj hu wb tuaj no muaj dab tsi na? Yog muaj li hais tias neb mus txeeb yawg tus kais dej ne. Hais no rau koj tus ua nais npab na, Mos Lis lam hais tus dej ntawd nom tswv tuaj ua rau peb sawv daws hauv zos no haus na. Yawg Mos Lis tsis txaus siab rau neb, yawg Mos Lis thiaj tuaj fooj ntawm no. Mos Lis tsis txaus siab, wb los tsis txaus siab. Tus dej ntawd tsis yog ua rau Mos Lis na, yeej ua rau pej xeem tag nrho sawv daws hauv zos no haus na. Mas Yawg Mos Lib yeej tias Yawg Mos Lib yuav kom neb kho Yawg Mos Lib xwb, rau qhov tias Yawg Mos Lib, neb tias neb tuaj txeeb Mos Lib tus nkaim dej lawm mas Mos Lib tsis txaus siab li, Mos Lib yuav kom neb kho xwb. Twb tsis zoo siab kho li. Dej lawv tsis yog Mos Lib tug, ib nyuag nom tswv tuaj ua rau peb niam txiv pej xeem sawv daws haus na, tsis yog tias ua rau Mos Lib tib leeg na. Mos Lib seb koj hais li cas xwb tam sim no. Kuv mas tsis txaus siab, yog li cas nkawd yuav siv kuv tus dej no ces kom nkawd ntxiv qhov nqi thaum ub lawv kuv thov thov. Koj no, heev mus koj, dej no tsis yog koj ua na, nom ua los na. Sawv daws siv tau na ho. Neb tuaj txeeb tus dej siv neb tseem muaj peev xwm tsav kuv thiab yog. Dej no tsis yog koj tus na, nom ua rau peb sawv daws haus. Nom Mos Lib no koj ua tas nyiaj npaum li cas? Thaum ub kuv thov thov lawv tuaj ua 12.14, 36, 32 xees na, nkawd nrhiav kuv. Yog li no neb puas tau kwv mus haus? Yeej tau kwv thiab, tsis dej no tsis yog ua na, nom tswv ua na. Hais li no xwb mas yog neb yeej tau kwv ces npaj nyiaj tuaj them rau yawg. Koj tus nais npab koj tsis ncaj na. Kuv yog nais npab kuv ib txwm txiav txim los laus no yeej tsis muaj ib tug plaub zoo no lawm. Koj phem kawg, koj tuaj Mos Lib toj nkaus tus nais npab koj. Qhov no mas tsis yog tuaj Mos Lib toj, hais rau neb ob tug, dej no mas Mos Lib yeej hais tias Mos Lib ua xwb no ces kuv thiaj nug Mos Lib tias tas nyiaj npaum li cas no ces Mos Lib hais los ces kuv thiaj nug neb tias neb puas tau kwv no ces neb tias neb kwv lawm no ces kuv thiaj tias kom neb pab me ntsis rau Mos Lib. Ua li, them los them, tiam sis yog wb them tas, yog wb tuaj nqa mus haus yog Mos Lib tseem hais wb ces wb tsis zoo siab li na. Kuv mam hais kom Mos Lib txhob hais neb lawm. Ua li, them los them. Npaj nyiaj tuaj them rau Mos Lib. Ua li, nyob nqa nyiaj rau na. Neb npaj tau nyiaj tuaj los? Tau, tau tiag. Peb Mos Lib yuav npaum cas tiag. Mos Lib, koj yuav tau npaum cas a? Koj puas yuav tau me ntsis a? Tsis luv na, yuav tus nqi qub xwb. 32 xees na. 32 xees yog. Muab rau Mos Lib. Koj niag Mos Lib koj phem, them los them, nyiaj no khwv tau na. Hais no koj tus nais npab na, nyiaj wb them tas koj tsum hais rau Mos Lib thiab na. Yog lwm zaus wb tuaj kwv tuaj nqa dej mus haus tuaj da yog Mos Lib tseem hais wb li qub no ces wb tsis zoo siab li thiab na. Kuv mam hais rau Mos Lib, Mos Lib, nyiaj. Ua yuav tiag, yuav qhov nqi thaum ub. Kuv hais no rau koj na, Mos Lib no, nkawd them nyiaj tas rau koj lawm, ces zaum no ces nkawd los yeej muaj xuam nrog koj kwv tus dej ntawd na. Nkawd yuav ua li cas los yeej tau nyob ntawm nkawd os. Nkawd yuav tuaj kwv nkawd tuaj da tuaj ua li cas los xij nkawd na. Koj yuav haus los koj kuj nrog nkawd haus, kom nkawd nrog koj haus thiab, thiaj li muaj kwv muaj tij. Hais li ntawd xwb mas nej na, mus tsev tau lawm. Peb mus lawm. Mus nej tuaj. Tej teeb meem me npaum no tseem tuaj hais tuaj txog peb cov kev txwj laus no thiab na. Cov no mas tsis muaj hauj lwm ua thiaj tuaj sib cav ntawd xwb tiag. Muaj hauj lwm thiab ces ntshe yuav mus hauj lwm lauj. Ib hnub no sab ua luaj li thiab.